Libre lang. Oh, naga-community ride ko kada Domingo. Pwede pa diri mo agi ma'am. Pwede no? Ay di na ma'am. Okay ra. Okay ra ma'am. Happy Sunday ma'am. Okay lang. Libre lang po. Salamat din po ma'am. Ambing ma'am. Sige ma'am. Welcome po. Kain ka mo ma'am. Okay na ma'am. Kain ka mo ga. Kisisi ka mo. Diyan lang ni sila sa Lupisay na oh. Happy Sunday ma'am. Libre lang. Libre lang ma'am. Libre lang. Oh, naga-community ride ko kada Domingo. Kada Domingo lang po. Ay, salamat ma'am. Thank you po. Salamat. Salamat ma'am. Dali ka, balin sa tubangan ka. Balin sa tubangan. Free ride si kuya nyo. Kada Domingo lang ma'am. Thank you, Ken. Yes ma'am. Sunday. Sige ka. Amping sa biyahe.